Ore ake pijo knock knock. Come in. Vile man. Nguyas. Aje bra? Poa sana. Looking nice man. Good, good. Umesanitize? Umesanitize? God. Man. Na hii kitu sijui kwa nini mnasahau. Umesahau. Anyway, good one Anyway. man. Thanks. Thanks. Welcome. We've come. We Oh. have come. Welcome, welcome home. Thanks. Yeah. Mjamaa ako parking. Hey. Ala. Naa kagira ake ajo aing'or ijo doi mitipu ake anaa iyata confidence tena siai kingira aas. Ketabawua? Ejito ake kore toi kore toosikari oboloki iyiook gate. Eme kisafe akeyie engarri tine Kisafe, wueji. kisafe engarri. Amu teneimim ninye iltung'anak ine kiteru ninye aiputiput iltung'anak Ah, aikilikuanisho. kasafe. Kasawa, menyamali ina. Mme oloip, enkishiakino oloip? Ee. Ee. Atumuta taa nanu nabo pii. Ee. Naa maitobira ena show. Ee. Atorikuo taa nanu olamirri. Ee. Naa ore elotu kayamini tesiai ino nias. Taa iyie objective pii. Kekinkilikuan maswali kumok oleng, kekiyet irgoso naa tenidala kekimpush to the wall. Focus. Oltung'ani sii otashishe te studio keyiolo ncheriani e studio. Niaku kayamini man. Lakini huyo mzairi mjanja. Ai, ai, hatushindi kwani ye. Hata mimi ni mjanja. Na interesting times toi kuna nikitii naa etii sii entoki najo natisipua Enkai Enkai toi kitii nkatitin pookin naa tenaa kitum naaji enkoitoi nikining'u ajo teniasa yieuna Enkai naa ina ake entoki etipat kekintashe. Kanyoo apa ninye paisainaka paaku ormenejai lenye acha nikushow acha nimuite Itabidi. itabidi Sawa. eh, wacha nikipige stuff tapala matoriko. Aya, aya. Ee, karibu, karibu oleng. Karibu, karibu. Ai, ai, eh, Keper. ero. Ya, Karibu, karibu kuya. ashe. Totona. Enaijo doi metii enoshi wueji nekutokini orkimojino. Inekutokini orkimojino. Ee, ore oshi studio nekitamoo neunoi nipik orkimojino nejo pipip nejing. Tine doi duo. Tabawua, tabawua doi. Nang'amaa. Alo oltung'ani menye omom. Ore doi duo laitaa mama monek. Amaa airragie ena bene ai ontidii tene. Ee kasau, kasau ake tenirragie tene. Kasidio najo aatoki ena. Keji Keper Social Media Studios. Ai. Enaijo doi enkaji oltung'ani. Yeah. Ya enkaji oltung'ani. Maa Eh, elelek ewuei aikulutiki anaa taduake kilutiki ajo maiteru naa peyie peyie alo nanu ang'amu kakumok doi intokitin naasi tendama toomaisho ena nkoduotudoki naa enoshi wueji nepiki. Amaa doi Oo. Makiyieu makiyieu doi kuna. Eh, eji miyieu Ah ah. peeru enaijo tooshi ekincho temayian. Ele kuya. Maa. Tang'asa ninye taata ena toki nailepilep taata osinkolio peyie kintobir tuudoki taa taata pee kitejo doi mipik. Atejo doi meeta makiyieu makiyieu nikintoki. Mee studio naa ena. Kekimpoto duake ntae nanu aponu aponu ai ai eme naayieni taa ena Yeah. intiakaki ormuleliani eme ninye ele tempisha kentomononi enye doi ina ero meeta entoki nikiasita tene ama ina Akas. siana enkaji ino doi ena alotu ake nanu ang amu meeta entoki nikintobirita tene etiaka aing'or nanu mataa doi duo kuna ai nemeeta ekijiji e sanitizer temisa. Ai entoko. Inyo taa maape.